Hola, ¿qué tal? Hoy traigo otro unboxing del bebé Yoda. Miren esta Funkos Star preciosidad, Wars. está Funko. Es de la escena, de una de las escenas cuando se pelea en Mandalorian con la chica y toma el bebé Yoda su sopita. Miren, ¡ay! Es de los que Oh, se qué bonito. mueve. Ay, se mueve la Casita, cabecita. está preciosa así. Ajá, te mando de. Como si fuera de la escena de él. Igual, bueno, es una de las escenas de la serie del Mandalorian. Muy buena, ¿eh? Muy buena réplica. Se parece un montón. Miren esto. Ah, increíble. ¡Ay! Se mueve la cabecita y toma sopa.